a chàirdean, agus fàilte air ais gu SpeakGaelic. Tha mi air mo dhòigh ur faicinn a-rithist agus sinn uile còmhla air ar cuairt gu ruige fileantachd sa Ghàidhlig. Nise, 's ann air siubhal, travel, siubhal a bhios sinn a' bruidhinn anns a' phrògram seo. Agus mar as dual dhomh, tha seanfhacal iomchaidh agam dhuibh. Fada bhon t-sùil, fada bhon chridhe. Agus tha sin a' ciallachadh gu litireil, literally, far from the eye, far from the heart. Or perhaps it's more familiar to you as out of sight, out of mind. Fada bhon t-sùil, fada bhon chridhe. Ach chan e sin e airson SpeakGaelic. Seo na tha romhainn anns a' phrògram-sa. We'll be talking about our ideal travel destinations. Chòrdadh an ceòl an sin riut. Gu dearbh, rachainn gu Ceap Breatainn. Calum MacIlleathain takes a long and winding road. And we'll be deciding who our favourite travel companions are. Shiubhlainn ann le mo dheagh charaid à Halifax. Bha sinn san oilthigh còmhla. Nise, tha an t-àm ann coinneachadh ri neach-ionnsachaidh dealasach eile. Agus tha mi air leth toilichte fàilte a chur air Susanna NicÙisdein. Nise, Susanna, mus cluinn sinn mu do shlighe chun na Gàidhlig, tha beagan fiosrachaidh agam mu do dheidhinn. Rugadh tu ann an Sasainn, ach tha thu air a bhith a' fuireach ann an Alba a-nis airson faisg air 30 bliadhna. Agus tha thu a' fuireach anns an Òban còmhla ri do chèile, clann, cat agus cù. Nach inns thu dhomh ma-thà, dè thug ort Gàidhlig ionnsachadh? Uill, tha ùidh agam ann an cànan diofraichte agus dh'ionnsaich mi Fraingis is Spàinntis aig an sgoil, agus nuair a bha mi a' fuireach anns an Òban, bha mi gu leòr airson Bookbug leis mo mhic, agus bha e dìreach sgoinneil agus tha mi ag iarraidh ag ionnsachadh cuideachd. Agus tha fhios gu bheil do mhic ann an sgoil Ghàidhlig anns an Òban. Carson a thagh thu foghlam tro mheadhan na Gàidhlig? Uill, às dèidh leabharlann, bha òrain agus rannan Gàidhlig ag ionnsachadh, agus bhruidhinn mi ri pàrantan eile agus Comann nam Pàrant, agus thuirt iad carson nach, 's e cothrom uabhasach, uabhasach math airson a h-uile duine. Aig an toiseach, dè seòrsa goireasan a chleachd thusa airson Gàidhlig ionnsachadh? Uill, nuair a bha mo mhac a' tòiseachadh aig a' bhun-sgoil, tha mi ag ionnsachadh còmhla le fuaim agus leabhar Gàidhlig agus rudan eile cuideachd. Agus bha Gàidhlig airson pàrantan leasanan anns an Òban, tha e uabhasach feumail airson mise. Agus às dèidh sin, rinn mi cùrsa inntrigidh le Sabhal Mòr Ostaig. Agus tha fhios gu bheil fuaimean na Gàidhlig gu math doirbh. An robh e feumail dhut gun robh thu air a bhith ann an Alba agus gun robh thu eòlach air ainmean-àite is eile? Tha, tha mi a' smaointinn, nuair a bha mi òg, chaidh sinn airson làithean-saora gu Eilean Colbhasa, agus bha sinn air an trèana agus na faclan Crianlarich agus Taigh an Droma. Agus dè an obair a th' agad a-nis? Tha mi ag obair airson Cultarachd agus Fearann na h-Alba. Tha mi cultar planadh, tha mi ag obair le mapaichean agus rudan mar sin. Agus tha e gu math cudromach airson Gàidhlig a thuigsinn, tha mi a' smaointinn. Agus am bi thu a' cleachdadh na Gàidhlig nad bheatha obrach? Tha co-obraichean againn ag ionnsachadh Gàidhlig cuideachd, agus uaireannan tha sinn a' sgrìobhadh post-ùine no rud mar sin anns a' Ghàidhlig. Ò, math dha-rìribh. Agus tha fhios agam gu bheil thu gu math trang, a bheil ùine agad airson cur-seachadan? 'S toil leam ceòl cuideachd, agus seinnidh mi ann an còisir na h-eaglais. Agus chluich mi ann an Strathspey Reel Society cuideachd, an fhidheall. Ò, math dha-rìribh. Agus a bheil facal no abairt Ghàidhlig as fheàrr leat? Tha sinn beò an dòchas. Tha e loidhne bho Òran nam Fèis. Tha e uabhasach feumail, tha mi a' smaointinn. Tha, gu dearbh. Uill, tapadh leat, Susanna. Agus cluinnidh sinn barrachd bho Susanna nas fhaide air adhart sa phrògram, nuair a bhios i air ais còmhla rium. Ach a-nise, dè mu dheidhinn gun ionnsaich sinne beagan a bharrachd Gàidhlig. Nach tòisich sinn le ceist. Nam b' urrainn dhut a dhol a dh'àite sam bith, càit an rachadh tu? If you could go anywhere, where would you go? We're using the conditional tense here, and by that I mean the tense which is usually expressed in English as would or could. Let's take this question in two parts. The first part, in the conditional tense, is straightforward enough. Nam b' urrainn dhut, if you could. Nam b' urrainn dhut. Nam b' urrainn dhut a dhol a dh'àite sam bith, if you could go anywhere. When we form the conditional tense of a regular verb, we add a new ending to the root form. And that ending is either -adh or -adh. In the second part of the question, which was càit an rachadh tu, I used rachadh, would go. Where would you go? Càit an rachadh tu? Your reply to that question would start with rachainn. I would go. Rachainn. Followed by wherever it is you would go. Mar eisimpleir, dh'fhaodadh tu freagairt, rachainn a Chanada. I'd go to Canada. Rachainn a Chanada. Now, a word or two about irregular verbs. Rach is one of Gaelic's 10 irregular verbs, and one of its interesting little quirks is that there are two versions in the conditional tense, depending on dialect. Rachadh is very close to the root rach, but perhaps the more common conditional form is dheigheadh, would go. Dheigheadh. The question form of dheigheadh would be càit an deigheadh tu? Where would you go? Càit an deigheadh tu? And to respond to that, you would answer dheighinn. I would go. Dheighinn. Followed by wherever it is you would go. Mar eisimpleir, nam biodh tu a' dol a Chanada, dheighinn a Chanada. Dheighinn a Chanada. You'll hear both versions used throughout this episode. Now, fortunately for us, rach, which includes a' dol, chaidh, and thèid, is such a common verb that you'll get plenty of opportunities to hear it and use it when you're speaking. Trust me, it should soon become very familiar. Now remember, you can catch up with the learning from all of the programmes in this series at any time on BBC iPlayer. And if you require more support, a subtitled version is available on BBC Alba's YouTube channel. Nach èist sinn a-nis ris an ath chòmhradh, far a bheil Pàdraig agus Mìcheal a' beachdachadh air beagan siubhail a dhèanamh. Hi, a Phàdraig. Càit a bheil dùil riut fhèin ris a' bhogsa-ciùil? Feasgar math, a Mhìcheil. Tha mi dìreach a' feitheamh ri mo charaid Catrìona. Tha sinn a' dol a chluich port no dhà aig pàrtaidh co-là-breith. An còrdadh e riut do bheòshlainte a dhèanamh à ceòl nuair a bhios an cùrsa agad deiseil? Tha fèill mhòr air ceòl traidiseanta na h-Alba air feadh an t-saoghail. Chòrdadh e rium fìor mhath a bhith a' siubhal an t-saoghail mi fhìn is am bogsa, agus a bhith a' faighinn mo phàigheadh oirnn. Ach an-dràsta bidh mi gu math toilichte mo chasan a thoirt leam a-mach às a' bhaile mhòr agus faighinn dhachaigh airson greiseag. Chan eil na saor-làithean fada air falbh. A bheil thu fhèin a' dol air saor-làithean a dh'aithghearr? Chan eil an-dràsta. Tha mi a' sàbhaladh airson cuairt a Chanada. Tha mi airson a dhol a-null a chèilidh air mo theaghlach. Tha greis bhon a bha mi thall. Càit an rachadh tu fhèin nam biodh an cothrom agad, a bharrachd air an Eilean Sgitheanach? O, rachainn a Chanada ann an làrach nam bonn. Cò dheigheadh còmhla riut? Dheigheinn ann còmhla ri m' athair agus mo mhàthair. Tha càirdean aig an dithis aca anns an dùthaich. Chòrdadh e riutha a dhol a-null. An robh do chàirdean a-riamh abhus an seo? Thàinig iad a-nall an seo o chionn iomadh bliadhna. Bha m' athair thall an sin aon turas, ach cha robh mo mhàthair thall riamh agus tha fios agam gun còrdadh e rithe gu mòr a dhol a-null. Dè mu Cheap Breatainn? Chòrdadh an ceòl an sin riut? Gu dearbh, rachainn gu Ceap Breatainn. Rachainn dha na h-àiteachan sin às aonais mo theaghlaich, ach cuide ri mo charaidean ciùil. Nam faighinn fhìn an cothrom, agus nam biodh airgead gu leòr agam, rachainn air Route 66 anns na Stàitean. Bhiodh sin aonranach agus fada. Cò shiubhladh còmhla riut? shiubhailinn ann le mo dheagh charaid à Halifax. Bha sinn san oilthigh còmhla. Bhithinn-sa airson siubhal air turas mar seo às aonais mo phàrantan, agus às aonais mo pheathar cuideachd. Bha cothrom air barrachd spòrs. Cò aig tha fios nach fhaigh sibh an cothrom? 'S fheàrr dhòmhsa togail orm. An dòchas gun tèid gu math leibh. Taing. Tìoraidh. An do rinn sibh an gnothach air an còmhradh eadar Pàdraig is Mìcheal a thuigsinn? Pàdraig isn't the biggest fan of am baile mòr. He'd like nothing better than mo chasan a thoirt leam. To get out. Mo chasan a thoirt leam. Agus faighinn dhachaigh. You'll also hear a slightly different form of that being used. Thoir do chasan leat, which means, away you go, or get out of here. The literal meaning is, take your feet with you. Thoir do chasan leat. Tha e fada nas fheàrr sa Ghàidhlig, saoilidh mi. Mìcheal is saving for a trip home to Canada. He wants to a dhol a-null, to go over. A dhol a-null. Because it's been a while bhon a bha mi thall. Since I was over. Bhon a bha mi thall. A-null and thall both refer to Canada as being over there, overseas. But a-null brings in the motion of going over. He asked Pàdraig what his ideal destination would be. Càit an rachadh tu fhèin? Where would you go? Càit an rachadh tu fhèin? And Patrick's reply to Mìcheal was, Rachainn a Chanada. I would go to Canada. Rachainn a Chanada. To ask who Patrick's ideal travelling companion would be, Mìcheal used the other version of the conditional tense of rach. Cò dheigheadh còmhla riut? Who would go with you? Cò dheigheadh còmhla riut? And Patrick's response to the question was, Dheighinn ann còmhla ri, I would go with, dheighinn ann còmhla ri m' athair agus mo mhàthair, his father and mother. Dè mu dheidhinn beagan den chòmhradh a choimhead a-rithist, agus faic an tog sibh cuid de na h-abairtean a bha siud. Chòrdadh e rium fìor mhath a bhith a' siubhal an t-saoghail, mi fhìn is am bogsa, agus a bhith a' faighinn mo phàigheadh air a shon. Ach an-dràsta bidh mi gu math toilichte mo chasan a thoirt leam a-mach às a' bhaile mhòr, agus faighinn dhachaigh airson greiseag. Chan eil na saor-làithean fada air falbh. A bheil thu fhèin a' dol air saor-làithean, a Dhachair? Chan eil an-dràsta. Tha mi a' sàbhaladh airson cuairt a Chanada. Tha mi airson a dhol a-null a chèilidh air mo theaghlach. Tha greis bhon a bha mi thall. Càit an rachadh tu fhèin nam biodh an cothrom agad, a bharrachd air an Eilean Sgitheanach? Ò, rachainn a Chanada ann an làrach nam bonn. Cò dheigheadh còmhla riut? Dheighinn ann còmhla ri m' athair agus mo mhàthair. Tha càirdean aig an dithis aca anns an dùthaich. Chòrdadh e riutha a dhol a-null. Nise, ged a tha mise ceangailte ris an stiùidio, tha an cothrom againn an-dràsta a dhol air beagan de splaoid cuide ri Calum MacIlleathain, a bhios tric a' siubhal air feadh na dùthcha airson na sgeulachdan as fheàrr a th' ann a lorg. 'S tha coltach gu bheil e air a chasan a thoirt leis gu deas an turas-sa. Ah, is fìor thoil leam cuairt a ghabhail. Sìos is suas, thall 's a-bhos. Tha slighe fada romham, am measg nan craobhan. Fiadh-bheatha mun cuairt. Wildlife all around. Fiadh-bheatha mun cuairt. Chan ann oirbhse a tha mi a' bruidhinn. I'm not talking about you guys. Ach iadsan. Èist. Tha na h-eòin a' ceilearadh. The birds are singing. Tha na h-eòin a' ceilearadh. Tha an ceum seo rud beag dìreach, ach bha deagh adhbhar airson a thogail. This is a very straight path, and it was built with a purpose. Na Ròmanaich? Cha b' e na Ròmanaich a bh' ann, the Romans, na Ròmanaich, ged a bha iadsan dèidheil air rathad dìreach. 'S e loidhne-rèile a bha seo. This was a railway line. 'S e loidhne-rèile a bha seo. Anns na seasgadan dhen linn a chaidh, thàinig cruth-atharrachadh air lìonra rèile Bhreatainn. Chaidh stèiseanan, stations, stèiseanan agus loidhnichean, lines, loidhnichean a dhùnadh, agus b' e seo aon de na slighean rèile a chaidh a chur a-mach à cleachdadh. Put out of use, a chur a-mach à cleachdadh. Taghadh doirbh dha-rìribh agus cha dèanainn-sa càil dheth. I can't even decide which pair of walking shoes to get rid of. I know, all shoes are walking shoes. Ach chan eil mi an seo airson turas a ghabhail sìos Lanark eachdraidheil a-mhàin, oir tha ath-bheothachadh an seo. There's rejuvenation here, and I don't just mean the trees and the bushes. Tha mi a' dol a choinneachadh ri fear a tha mion-eòlach air fàth mo thurais, the purpose of my journey, fàth mo thurais. Nise, ma tha mise dèidheil air a bhith a-muigh, 's e trèanaichean a tha a' toirt toileachas do Alasdair MacCaluim. Hi, Alasdair. Hi, a Chaluim, ciamar a tha thu? Tha gu dòigheil. 'S math d' fhaicinn. If I love the outdoors, then Alasdair loves trains. Ok, math. Chan eil càil as fheàrr leis air làithean dheth na splaoid air an trèana, an outing on the train, splaoid air an trèana. Alasdair, nach innis thu dhomh càit a bheil sinn an-dràsta? Ok, tha sinn air am Bruach Thuaidh, no Tweed Bank, anns na Crìochan. Seo deireadh na loidhne, far a bheil park and ride agus far a bheil busaichean a' coinneachadh ri trèanaichean is mar sin air adhart. Agus 's e loidhne ùr a tha seo, an e seann loidhne a th' ann? Uill, tha an dà chuid sean agus ùr. Chaidh a thogail ann am meadhan an 19mh linn, agus an uair sin chaidh a dhùnadh ann an 1969, ach bha iomairt làidir ann gus ath-fhosgladh agus tha e air fosgladh às ùr ann an 2015. So, agus nuair a chaidh e ath-fhosgladh, b' e sin am pròiseact rèile as motha ann am Breatainn fad 100 bliadhna. Dè do bheachd air mar a chaidh tòrr loidhnichean a dhùnadh, ma-thà? Tha mi a' smaoineachadh gur e mearachd mhòr a bh' ann, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e gu math beag-lèirsinneach. Nam biodh iad air an cumail fad 20 bliadhna eile, cha bhiodh iad air an dùnadh, tha fhios agad, oir tha na beachdan againn air atharrachadh cho mòr bhon uair sin. Càit am bu toil leat fhèin loidhne rèile ùr fhaicinn? O, uill, bu toil leam tòrr loidhnichean ùra fhaicinn, ach gu sònraichte tha beàrnan ann an taobh tuath na h-Alba, ann an Siorrachd Obar Dheathain. Bu toil leam cuideachd rathad-iarainn fhaicinn gu Cill Rìmhinn. Is dòcha trì no ceithir mìltean de rathad-iarainn ùr gach bliadhna, gus am bi an lìonra mar a bha e bho chionn fhada. Glè mhath, tìoraidh an-dràsta. Cheers. Tha daonnan a' cur gàire air m' aodann a bhith a' siubhal air trèana. Chaidh 650 mìle de loidhne rèile a dhùnadh sna seasgadan, agus gu leòr dhiubh sin ann an sgìrean dùthchail. Adhbhar tàmailt agus bristeadh-cridhe do mhuinntir nan sgìrean. Dh'fhaodar a ràdh ann an dòigh gun robh iad fada bhon t-sùil agus fada bhon a' chridhe. Uill, gu deimhinne, tha an loidhne seo stèidhichte ann an cridhe nan sgìrean agus nam bailtean agus nach math gun d' fhuair iad seirbheis trèana a-rithist. Adhbhar toileachais. A reason to celebrate. Adhbhar toileachais. Adhbhar toileachais dha-rìribh, a Chaluim. Agus taing mhòr dhutsa airson ar toirt air turas cho inntinneach. And thanks to Calum, we learnt that if something gives you reason to celebrate, you can say that it's an adhbhar toileachais, a reason for happiness or a reason to celebrate. Adhbhar toileachais. If the birds are singing, tha na h-eòin a' ceilearadh. Tha na h-eòin a' ceilearadh. And a phrase that's possibly not quite as positive, but worth noting nonetheless, a chaidh a chur a-mach à cleachdadh. It was put out of use. A chaidh a chur a-mach à cleachdadh. 'S cuimhnichibh gun urrainn dhuibh siubhal air feadh Alba cuide ri Calum uair sam bith, ma thèid sibh gu iPlayer a' BBC. Agus cluinnidh sibh an tuilleadh bhuaithe sna podcastan againn air BBC Sounds. Tha Susanna air ais còmhla rium a-nise, agus Susanna, chunnaic sinn Calum an siud 's e a' siubhal air trèana. Tha thusa air tòrr siubhail a dhèanamh. A bheil slighe rèile ann as fheàrr leat? Uill, 's e ceist doirbh a th' ann, mise, oir 's toil leam a bhith air an trèana. agus shiubhail mi air feadh an Roinn Eòrpa, agus tarsainn Canada is na Stàitean Aonaichte agus Ruis. Ach 's fheàrr leam an slighe rèile eadar Sasainn agus na Gàidhealtachd, tha mi a' smaointinn, air an trèana-cadail. Agus bidh thu dhachaigh nuair a ruigeas tu Alba. A-nis, tha thusa air fuireach cha mhòr anns a h-uile h-àite air feadh an t-saoghail. An inns thu dhuinn beagan mu na dùthchannan anns an do dh'fhuirich thu? Uill, dh'fhuirich mi ann am Fiji airson sia mìosan, agus an uair sin Bahamas. Agus às dèidh, 's dòcha, sia bliadhna air ais, chaidh sinn gu na Seychelles cuideachd. Agus dè dh'fhàg sibh ann an àiteachan cho inntinneach? Uill, 's e bith-eòlaiche mara an duine agam, agus rinn e dotaireachd anns an Òban, agus an uair sin às dèidh dotaireachd anns na Stàitean Aonaichte, ann an Hawaii, agus an uair sin anns na Seychelles, bha e ag obair an sin. Smaoinich, an t-Òban, Hawaii, na Seychelles. Agus dè an t-àite a b' fheàrr anns an robh thu riamh a' fuireach? Fiji. Carson a bha Fiji cho sònraichte? Nuair a bha mi a' fuireach an sin, bha sinn a' fuireach ann an eilean gu math beag. Chan eil ach aon bhaile an sin, gun bùithtean, gun dealan, gun fòn. Agus dè an diofar as motha a chunnaic sibh eadar Fiji agus Alba? 'S dòcha, tha e nas blàithe, tha mi a' smaointinn. Ach tha mòran aiseagan, tha e faisg air an t-Òban cuideachd. Agus a bheil thu am beachd tòrr siubhail a dhèanamh am-bliadhna? Uill, tha tòrr planaichean agam anns mo cheann, ach 's dòcha gum bi sinn air ais gu na Seychelles aon latha. Uill, tapadh leat, Susanna, agus gur math thèid leat leis an ionnsachadh agus leis an t-siubhal. And remember, a version of today's programme with English subtitles is available on BBC Alba's YouTube channel to support you with your learning. Nise, mus lean sinn oirnn leis an ionnsachadh, dè mu dheidhinn beagan den chòmhradh a bha eadar Mìcheal agus Pàdraig a choimhead a-rithist. An robh do chàirdean a-riamh abhus an seo? Thàinig iad a-nall an seo o chionn iomadh bliadhna. Bha m' athair thall an sin aon turas, ach cha robh mo mhàthair thall riamh agus tha fios agam gun còrdadh e rithe gu mòr a dhol a-null. Dè mu dheidhinn Ceap Breatainn? Chòrdadh an ceòl an sin riut. Gu dearbh, rachainn gu Ceap Breatainn. Rachainn dha na h-àiteachan sin às aonais mo theaghlaich, ach cuide ri mo charaidean ciùil. Nam faighinn fhìn an cothrom, agus nam biodh airgead gu leòr agam, rachainn air Route 66 anns na Stàitean. Bhiodh sin aonranach agus fada. Cò shiubhladh còmhla riut? Shiubhlainn ann le mo dheagh charaid à Halifax. Bha sinn san oilthigh còmhla. Bhithinn-sa airson siubhal air turas mar seo às aonais mo phàrantan, agus às aonais mo pheathar cuideachd. Cothrom air barrachd spòrs. Pàdraig and Mìcheal were talking about their preferred travelling companions. It would suit Pàdraig to go to Cape Breatainn. Às aonais mo theaghlaich. Without my family. Às aonais mo theaghlaich. Às aonais is another one of those compound prepositions we touched upon in the previous episode that are followed by the genitive case. And that's why mo theaghlach becomes mo theaghlaich. Mìcheal said he'd like to travel along Route 66 if he could ever afford it. We heard the conditional tense again, but this time with a regular verb, when Pàdraig asked him, Cò shiubhladh còmhla riut? Who would travel with you? Cò shiubhladh còmhla riut? Mìcheal already had someone in mind. Shiubhlainn ann le, I would travel there with. Shiubhlainn ann le, and in this case, it was with a deagh charaid, a good friend from Halifax. Throughout the conversation, we heard variations on the phrases thall 's abhus, here and over there, referring to where you're positioned, thall 's abhus, and a-null 's a-nall, referring to the movement over, to here and to there, a-null 's a-nall. And these are phrases you'll hear a lot in conversation, so it's worth spending a bit of time working out where and how to use them. You'll find bilingual transcriptions of all our conversations online, and you can study the references we spoke about in more detail. You'll also find in-depth learning resources connected to this episode's topic of travel on our website. You may have come across the expression thall 's abhus, here and there. Tha co-oghaichean agam thall 's abhus. I've got cousins, literally, over there and over here. These are adverbs of location. Over there, thall, thall ann an Canada. Ach abhus ann an Alba, here in Scotland. But Gaelic also has adverbs of motion, a-null and a-nall, for going over there or coming over here. Tha caraidean agam ann an Canada, agus chaidh mi a-null gam faicinn. I went over to see them. Ach a-nall, over to here. An ath-bhliadhna, thig iadsan a-nall a dh'Alba. Next year, they'll come over to Scotland. No, cha deach sinn a-null thairis am-bliadhna. We didn't go abroad this year. Being abroad is thall thairis. Bha sinn thall thairis aig an àm. We were abroad at the time. But going abroad, a-null thairis. 'S dòcha gun tèid sinn a-null thairis an ath-bhliadhna. Bha sinn thall 's abhus agus chaidh sinn a-null 's a-nall, agus sinn a' bruidhinn mu bhith a' siubhal. Seo beagan de na dh'ionnsaich sinn. We formed some questions from the conditional tense, using rachadh and deigheadh. Where would you go? Càit an rachadh tu? Càit an rachadh tu? Or alternatively, using deigheadh, it would be càit an deigheadh tu? Càit an deigheadh tu? If you'd go to Canada, the response would be rachainn a Chanada. Rachainn a Chanada. Or alternatively, you could use dheighinn a Chanada. Dheighinn a Chanada. Dheighinn is rachainn. To ask who would travel with you, it's cò shiubhladh còmhla riut? Cò shiubhladh còmhla riut? And the answer would likely be, I would travel there with. Shiubhlainn ann le. Shiubhlainn ann le. And remember that descriptive phrase for off you go. Thoir do chasan leat. Thoir do chasan leat. Uill, a chàirdean, tha sinn aig deireadh a' phrògraim mar-thà, agus 's fheàrr dhòmhsa mo chasan a thoirt leam. Ach, mus fhalbh mi, remember that there's a wealth of material on our website. Agus bidh fios agaibh cuideachd far am faigh sibh na prògraman againn, air iPlayer a' BBC, no le fo-thiotalan air seanail YouTube BBC Alba. Bidh mi an dòchas ur faicinn airson prògram eile a dh'aithghearr. Tìoraidh an-dràsta.